Hans Hedtoftip umiuneranit ukiut 40 qaangiussimalerput taamanikkullu pisimasoq pillugu eqqaamasalikkersaarutit Kujataani arlaqarput. 1959 aallartilaartoq sila issittaleruttortoq Qaqortumi inuuneq nalinginnaasoq ingerlanneqarpoq. Husmoderskolemi ilinniartoq Juliane Hansen 1959-imi januaari naaleraa eqqumiitsumik misigisaqarnini ima oqaluttuaraa. Taamanikkut uanga husholdningsskolemi Qaqortumi atuarpugut. Taavalu ilinniartitsisorigatsigit Egede Skjoldip nulialu Ruth aamma Hans Hedtoftimik ilaagami. Taava sioqqullugu aallarfissaa naasuutaa paarisissaagatsigit taava aavarput. Taavalu dejligstuemut, husmoderskole dejligstueani tamaasa inissitserlugit, tassa aallarsimanerani paarissallugit. Taava unnukkut taamanikkut tupinnalaartorujussuarmik pisoqarami. Pingasuinnaalluta radio tusarnaarusarlugu arfineq-pingasut qeqqalernerata missaani assassoratta. Taavalu assassorluta tassani taakkua naasut Høeghlimut Ilisivimut ilinikuugamik naasut pingasut nivingasut. Naasuutaa assut kusanarami. Taava sumilluunniit tamavimmik ilagut anianikuugamik pingasuinnaagatta. Taava tassani assassorluta. Tassanngaannerujussuaq qulaaniikkami taanna assiliaq angisuusoq qernertuup arfineq-marluinnguatsiarpoq ima qulaani timmisut. Tassanngaanniit taanna assiliaq kuloornakkarami. Naasut taakku tamaasa aqqusaarlugit sofamut aserivatserlugit seqitserlugit. Taava ilaat taamatut pisoqartorlu tupannermi tamatta pingajorput oqarami immaqa naasaartoq. Taava ilaat assorujussuaq tupigusukkatta pisarpaluttoqarnani taava pinialerparput taanna asseq nivinngaavia aserorsimanngitsoq. Soorlu kitserarluni aserortuuguni, tassa tupinnarpallaasanngikkaluarami. Taava tassa aqageqqaaginnangajattoq. Tassa tusarparput Hans Hedtoft ajunnaartoq. Tassami ajunaalerluni nalunaartoq. Taava tassa erniinnavik taanna eqqaagatsigit naasaartoq. Ilaa taakku pingajuat oqaasii. Taamatut tusarlugulu immitsinnut qiviaratta tupigusunnermimmi ilaa pisarpaluttoqarnani taakku naasut seqinnerit tupinnarnermi. Nalunaaqutaq marlunngoriartortoq 1959-imi januaarip 30-ani Qaqortup raatiuanut ajunaalernermik kalerrisaarut annguppoq. Nalunaarut taanna aamma umiarsuarmut Appaaqqamut Qaqortup umiarsualivianut tulaqqasumut annguppoq. Tassa taamanikkut Hans Hedtoft tamaaniimmat. Imaaginnarpoq tassa officerit taamanikkut annerusumik ikinngutigigaluartuugakkit. Tassa taamanikkut kalerriummassuk ajunaalersoq. Ima oqarpoq taamanikkut Øster Jørgensen niuertuugami tamaani. Tassa taanna arpaannavik tikiuppoq taamani uani aallartoq. Oqarfigeriallarakku immaqa Hans Hedtoft umialerpoq. Sukkanerpaarpaat pikeriarlugu aallartitsisut. Sila taamani qanoq ippa? Sila tassa januaari naalersuugami pitsaageqaaq. Tassa taamani ussernartorsioraluarpunga assut aallarutta avaqqutsillugu piumassuseqarnissatsinnik. Pujarsiutaanut atorlugu. Kisianni tassa taamanikkut aallarnialersugut oqarfigivaanga taavakkua puisortaavik. Uagut nammineq navianartorsiortissanngitsugut, pissutigalugu ukua ujarniakkut pingaaqqigamik. Uagut aamma ujartariaqalissagaluarutta kinguarsaataasorujussuussagami. Tassa taamanikkut allatut ajornartumik nunap iluatsioortarpagut una kujammut aallarpugut. Unnuk taarsialivissoq. Tassa taamanikkut kujammut ingerlagaluarpugut aamma taamanikkut aallaqaartut una politiangatsinnguaq Jens Stjernimik taasagaat. Aamma tassa taanna pujorsiutaannaagami. Tassa uani Karrarmiut Saqqartuinnguaniittoq avaqqupparput kisareersimasoq. Tassa nittaalleqattaaleriarmat. Uagut kujammukangatsiaraluarpugut. Qaunga Iqalugaarsuup ikagiatut pillugu ersinngippallaaqimmat tamaat taarsilluni ajortuunnialaqiat kisaannarpugut tassunga. Sarfarmiuna. Sarfarmiuna. Christoffer, illit taamani aamma tassa Appaaqqamik ilaavutit. Matrosivunga taamanikkut. Tassa ulapeqaagut taamanikkut usilersorniarsarigatta imaattunik. Qammasissat paasisassagut. Lastimik aaqqissuunniarsarigaluarlugit ajornaqimmat asilikkuarpiasaarnarlugit taamanikkut tassa immiupput. Inuusuttuarannguullutit tassa taamani 19-iinnarnik ukioqarpoq. 19-iinnarnik ukioqarpunga taamanikkut. 17 ukioqarlunga ilagilerpara Hans-Erik. Tassa 16 17 ukioqarlunga umiarteqatigilerpara. Taama anorersuartillugu ujaasiartortussanngorluni inuusuttuaraalluni qanoq misiginarpa? Inuusunnermi tassa ajorineq ajorparput, nagiarneq ajoratta taamanikkut. Sungiutereernikuugatsigit anorersuarmik. Brunni, illimmi aamma allamik angallammiipputit, sorlermiittutit? Uagut tassa taamani qanoq misilimiippugut, Nanortalimmiippugut taavani. Taamanikkut. Sioqqanik usingiarluta unnuk uani tassami taarsereersoq. Usiunungulersullu, lastinaqqinnaaniilersullu. Niuertissat tikiuppoq. Taamani aquannaalaatsit. Ja, oqarfigaatigut siullermik usingiarnersoq unitsinniarsigit tassa sioqqanik. Naalakkatsinniusut ingerlalluni, qanoq silaquat. Tassuunaaffa tassa ummiilersoq ansigisarti. Sila nuanninngitsorujorujorujussuaq taama ersinngeqigannaartalik ersinngereerami. Qannersorujorujorujussuaq. Unitsipparput. Taava paalastileqqummatigut taratsit palitsikkaat. Lastimik ilillugit kuillugillu. Umiarsuaq makittarinngissaa paariinnarlugu, uingitinniveersaaginnarlugu tassa. Paalastilersorpugut taava. Ernumananngilaq imaat, taamatut soorlu anorersuartumik avalannissaq. Nalunagulu ajunaartoqartoq. Ajunaartoqalersoq. Taamani ulapinnermi qanoq eqqarsaateqanngilagut aamma inuusoqigatta. Hans Hedtoftiminngaanniit ajunaalernermik kalerrisaarineq naggataaq arfininngoriartulersoq tiguneqarpoq. Tassalu tusarfigineqaqqinnani. Umiarsuup Hans Hedtoftip ajunaarnera inuppassuarnut attuivoq. Oqaluttuassarpassuarnik assigiinngitsunik Hans Hedtoftip ajunaarneranut tunngasut ilisimaneqarput. Hans Hedtoftip ajunaanngitsiarnera pillugu oqaluttuarineqartartut ilagaat napparsimasut ilaat Danmarkimut aallarluni suliaritikkiartortussap qianertalerlugu aallarumanngikkaluarsimanera. Sunaaffami umiarsuaq Hans Hedtofti naggataamik aallartussaq. Allaat suliaritikkiartorluni aallartussap oqaasertalertarsimagaa nammineq aallarniarnani toqujartorluni. Napparsimavimmili sulisut aallarumanani naalliuttoq saammarsarlugu oqarfigisarsimavaat: Toqujartorlutit aallarnianngilatit, iluaqutissannilli suliaritikkiartorlutit Danmarkimut aallalerputit. Hans Hedtoftilu naggammik Qaqortumiit aallarmat inuppassuit aallaqataasut naggammik takuneqarput. Napparsimalluni Danmarkimut pilatsikkiartortussaq sunaaffami taqamut iseqarsimasoq. Taqqamunga iseratta Inikuluumik pujortartarfianut, tassami ilaa Taralistuiani taasarpaat inersuaannut. Qinnguatungaani taanna juumoor issiasoq. Taassuma uanga naligakku aappamik nalunnginnami ilisarigami oqarpoq aakinnga. Ilagalugu taakinnaratta saneqquavarput uanga takorloortarnerma Skærpup paneeqanilu nulialu. Taavalu Iilinnikki uinilu paneeraallu. Ila tamakkua ilisarisimasagut Qaqortormiit taavalu tassa taakkua takorloornarnermi kigangatigut Kingullerpaallutaluunniit immaqa niuvugut, tassami kingornatigut tassa tummeraa peerpaanniisimaleratta. Taava taamanikkut Anne-Katrinaagaluaq taamaattoq tassa Kangiani qiasoq aamma naamattoorparput arlaqartoq. Tassani Kangiani takuarput, eqqaamavakka uanga, qanormaanna landstingimik ilaasa taamanikkut ateqarniarpa. Agguluinga. Taanna nikerfariarami aamma Anne-Katrine aamma allat kikkuugaluarnerput ilaa eqqaamanngilakka. Takorloortarnermik tusarlugu taamanikkut ajunnaarmat ilaa taakkua takusagut kingullermik, tassami Qaqortuminngaanniit aallarmat taamanikkut kingornatigut eqqartortaratsigu takorloornarnermik taakkua ilaa inupparujussuit issiarrattut, ilaa nikerfarrattut. Uanga soorlu taamanikkut ajunnaarmat, taamatut kingullermik ilaalluni takullugit uku inuppassuasiit ilaa taama qanoq iliorpat. Assorujussuaq eqqarsaateqarnarpoq. Taava kingornatigummi eqqartortarparput taamanikkut, immaqa kingullerpangangajaalluta uagut Hans Hedtoftiminngaanniit tuavioqquamisiumut taakku sapangaaqqat tassunga juumuukaakatsigit. Eqqaamanngilara qanoq juumooq avannaamiut ateqarnersoq. Taava aappariakka husmoreqatiga. Hans Hedtofti eqqaaniarlugu nipilersoqatigiit Qulleq CD-liaminni kingullermi eqqaaniutitut taallugu sanasimavaat misigissutsit. Misigissutsit qaffakaaleraangata, misigissutsit sunniileraangata, eqqarsaatillu qaffakaaleraangata, misigissutsit inummiileraangata, misigisarpunga takorusullusi. Misigisarpunga najorusullusi. Eqqarsaatit ilissinnittuaannarmata tassani. Misigissutsit qaffakaaleraangata, misigalunga kiserliorlunga. Eqqarsaatillu ilinniileraangata, puigornerlu sapiilerlutik. Misigisarpunga takorusullusi. Misigisarpunga najorusullusi. Eqqarsaatit ilissinnittuaannarmata tassani. Taava tassa taamanikkut aneersuartorujussuugami eqqaamavara aallakaalersi ila taama qanoq iliussagaluarnerpoq taamanikkut sila ajornermik. Taavalu napparsimavimminngaanniit Tamakkuninnga imitippinik atortussanillu assigiinngitsunik igalaaminngaanniit isiginnaaratsigit aallareersoq tassami uittattut. Illoqarfik taamanikkut malunnartorujussuuvoq tamarmik inuit qeqallakkami ilaa. Taamanikkut uagut tassa 20 missaani ilaa 20 sinnilaarlugit ukioqarpugut. Taamaat marseruttulernikuullugu tassami ilaa suna tamaat malinnaaffigilernikkuullugu. Assorujussuaq taamani ajorpoq. Taavalu aamma taakkua ajunaaqataasut ilinniartitsisut forstanerigatsigit egetskjorte. Taavalu nulia eqaarsaartitsisoralugu mersorfigisarlugulu Ruth. Assut taamanikkut taavalu uuma ningiorisat ningiorsuasi Johan Petersen. Taakkua kammalaatigisorujussuugamigit. Taamanikkut atuarnerput tassami ilaa allanngortorujussuuvoq. Ilaanni atualeraluarluta friiginnartarpugut ujaasinerup nalaani, malunnarnermi ilaa soorlu aamma taassuma ningiorisat ningiuaqqallu kammalaatigisorujussuugamik taakkua suleqatigalugit. Taavalu uagutsinnut husmorsskolermiunut efterskolenullu malunnartorujussuuvoq taamanikkut tamassuma pisip nalaani assut. Ilaa, ilaanni tassa tamavitta eqitiitarpugut dejligstuemut erniinnaq raatiu eqqartorneqaleraangat. Taavalu soorunami taamanikkut aamma tassa tusaraluartigit annanniitsoq ilaa. Immaqami tamarmi Qaqortormiit sineriammiit eqqaamassavaa. Soorlu neriuuteqalaartaqattaaraluarami tamatta arlaanni taama tassanngaannartigisumik peerinnerit taamanikkut malunnartorujussuuvoq inuusukkaluaqaluta uagut aamma malinnaavugut assut. Taavalu ilaa, taamanikkut eqqartorneqarnerini soorlu qissattarpugut. Uagut soorlu misigeqataanermik takusinnaasaratsigit ningiorput qanoq aamma aliasutsigisoq ilaa taava kammalaatigeqigamigimmi. Uagullumi aamma atuarfigalugit Egeskjordilu tassami forstandereralugu. Assukuluup taamani malinnaateqarpoq Qaqortormiunut tamanut. Aammalu ilinniartunut uagutsinnut efterskolinullu. Efterskolillu unnuk sutoqatigiittaratta. Taava taamanikkut nipaqaavinneq ajorpugut soorunami inuusuttoruttoratta tamatta eqiingaarinnermi malunnartorujussuuvoq taamanikkut tamavitta aliasuppugut. Ilaa taama ilinniartut soorunami tamarmik ilami inuppassuarujussuugami taamanikkut assut malinnaateqarpoq illoqarfimmi. Atuarfimmi taamanikkut tassami ilaa taakkua aamma ukiorparujussuit nunatsinniinnikuugamik. Umiarsuarsuaq taanna nutaaq malli qanoq pisinnaanngisaa taamanikkut tassa eqqartoramikku assut. Taava tassa taamaalilluni ilaa ajunaarnerani paasivarput qanoq oqaatsit tamakkua mallit pitarsinnaanngisaat qanoq sapertigigipput. Ilaa tamavitsinni erserpoq. Inuusukkaluaqaluta taamanikkut malinnaaqaagut uagut tamakkununnga. Qaqortormiuni immaqa sineriammi tassa tamarmilumi Danmarkimi. Taamanikkut assorujussuaq malunnarpoq illoqarfimmi pingaartumik Qaqortuminngaanniit aallarmat kingulliulluta uagut Qaqortormiut takunnittugut taassuminnga umiarsuarmik inuinillu. Assorujussuaq taamanikkut eqqarneqaatigivarput nunaqqatigiissugut. Ujaasigaluarnerit angallaterpassuarnit ingerlanneqaraluarput kingunneqanngitsumilli. Sapaatit akunneri arlallit qaangiummata Islandimi Hans Hedtoftip puttaqutaa nassaarineqarpoq. Tassa unitseqqummassuk, tassa aamma unitsiinnarparput allatut ajornaqaaq. Anera kaaviinnarami taamani tassa. Aqqavani Karpavilu uiarparpummi ikikkut anillaalluta. Taavalu namarsuaq sersullugu. Lars Kujalleq avataatigoorluta Nanortalimmukarpugut. Aamma Nanortallip eqqaani uiarisarpakkaluarpugut. Aamma avalangaatsiarneq sapernaqigami. Avanneq qatsortorlu aneri allatut. Taama inersimartorujussuuvoq isumaqarnaqaaq taamani assut isumaliuteqarnarpoq. Tassa unitseqqummassuk unitsiinnarparput allatut sapileratta. Ulloq manna tikillugu Hans Hedtoftip sumerpiaq umiusimanera suli ilisimaneqanngilaq. Tassa taanna nalornartorujussuugami. Kisianni tassa imaakkami nalunarnera kingulleq. Hans Hedtoftip. Eqqaamavara imatut nalunarsimasoq. Arriitsumik kiviartorpugut. Tassa imaakkunarpoq inuussamut aporsimasut. Kisianni aamma taqqavani nalornartorujussuugami massakkut Karpavilup kujatorujussuani qavani 30-imi avatsiisumi ikkattoraakkaluunniit ipatoqarami. Soorunami ikkartiffissanngikkaluarput naqqataqqavungaarsuaq Karpaviluminngaanniit kujammut atalluni ikkattorpassuaqarami. Imaassinnaavoq ikkattoqarami attuuttoq. Kisianni ilimanarpallaaq taava kisianni una ilimanarneruvoq Ilulissamut aporsimagunarpoq. Una aamma pissutigalugu taamani raateqaraluarpoq Hans Hedtofti. Aamma raateq taanna mallerujussuartumi ingammik taamanikkut raateq atorneqartoq. Qanittumut iluamik takunni immikkoortitsinni aperami Ilulissanillu Malimmullu. Maliit tikisortorujussuugamik taamani raateq atorneqartoq. Ukioq manna septembarip 12-ianni Hans Hedtoftip umiusimanera eqqaaniarlugu Nanortalimmi eqqaassutissiamik uleersisoqarpoq.